Boma lati ntchito ya ndalama zokwana 250 billion kwacha yomwe bungwe la Blantyre Water Board ndi konsolo ya mzinda wa Blantyre akugwira ikuyenda bwino. Nduna ya zamadzi ndi ukhondo Mayi Abidamiya ndi yomwe yanena izi itayendera zina mwa ntchito zomwe zikugwirika pansi pa ndondomekoyi. Pali chiyembekezo chakuti ntchito iyi ikadzatha mavuto amadzi mu mzinda wa Blantyre adzakhala mbiri yakale. Chisomo break wafika ndi zambiri mulipotiri. Munyengo ya dzuwa madzi amakhala vuto lalikulu kwambiri kwa anthu okhala mu mzinda wa Blantyre. Izi zimachititsa kuti anthu azipeza madzi m'malo osiyanasiyana amene madziwo sakhalanso osamalirika. Ichi ndi chifukwa chake nduna yona za madzi komanso za ukhondo Abidamiya anayendera ofesi yopereka madzi kuno ku Blantyre ya Blantyre Water Board kuti azionere okha mavuto omwe bungweli likumana nawo komanso ntchito zosiyanasiyana zomwe bungweli likuchita. Ndunayi inayamba yayendera maofesi a Blantyre Water Board komanso inapitirira ku Mzedi kumene kuchitikanso ntchito zina zokhuza ukhondo. 2022-2023 tinavutika kwambiri ni nkhani ya cholera. Ndiye tingothokoza Blantyre Water Board kuti akugwira ntchito yabwino and ntchito yawo tasanga kwambiri ndi project ya water and sanitation imene ikupangidwa pakali pano chaka chobwera ichi kukhala construction koseko Blantyre muno anthu ambiri alembedwa ntchito and ma pipelines anyuwana ayikidwa mamita anyuwani water nangasi timapanga malos amadzi chifukwa cha mapipe athu mwina atakupunda ndi apanga replace mapipelines onsewo ndi tingwathokoza kuti akugwira ntchito yabwino kuno ku Blantyre Water Board. Ntchito ina yomwe ikuchitika mu mzinda wa Blantyre ndionetsetsa kuti anthu akupeza madzi aukhondo komanso akukhala malo osamalirika nthawi zonse. Ntchito iyi ndi ya ndalama zoposa 1 billion ndipo ikulandira thandizoli kuchokera ku bungwe la World Bank. Ntchito iyi akuyigwiranso mogwirizana ndi a Blantyre City Council komanso a Blantyre Water Board ndipo a George Nkhani ndi mkulu wa Blantyre Water Board. Boma mu ndondomeko zake yayikanso gawo la ukhondo kuti tiziyendetsanso ndi ife. Project ino ya ku Mzedi ndi chimodzi mwa magawo opitiriza kulimbikitsa ukhondo. Project ya ku Mzedi kuno ya msewu umene tadzaona lero inabwera poganizira zimene tadutsamo m'mbuyomu kuti magalimoto odzataya zinyalala kuno kuntaya malo modzataya pamene apa amataya kunjira chifukwa msewu unali osadutsika koma pano tsopano ukhala odutsika. Kupitilira yapo chifukwa cha kachitidwe kameneko tinavutikanso kwambiri ngati mu Blantyre muno zinikolera kukonzedwa kwa msewu uno kuti magalimoto azizafika kumalo koyenera kutaya zinyalala zithandiziranso kuchepetsa kolera. Ndipo umenewo ndiye ukhondo. Pamapeto pa zonse ntchito iyi kufuna kuonetsetsa kuti anthu akupeza madzi mosavuta komanso kuti umoyo wawo ukutetezeka ku matenda osiyanasiyana monga otsekula mimba. Chisomo break, MBC Blantyre. Nduna ya zamaphunziro amadalitso kambawu awirima ati nkofunika kuti malo a ntchito zapamwamba omwe sukulu za ukachenjede za mdera la Africa zinakhazikitsa a Centers of Excellence in Africa mchingerezi agwire ntchito mogwirizana polimbikitsa kafukufuku ozama komanso kugawana nzeru. Iwo amayankhula izi ku Lilongwe potsegulira mkumano wa akadaulo wa Technical Advisory Meeting ya project yachiwiri ya Africa Centers of Excellence yomwe ikuthandizidwa ndi banki yaikulu pa dziko lonse World Bank. Zambiri mlipotiri lomwe akuwerenga ndi Olive Phiri. Malinga ndi nduna ya zamaphunziro amadalitso kambawu awirima dziko la Malawi ndi lodzipereka polimbikitsa kafukufuku ozama komanso ntchito za ukadaulo wapamwamba kamba kuti limazindikira kuti chitukuko chimabwera mdziko nzika zikakhala zophunzira bwino. Iwo ati malo a ntchito zapamwamba a msukulu za ukachenjede a Africa Centers of Excellence awakhazikitsa mu nthawi yake kamba kuti ali ndi kuthekera kopereka mayankho amafutowa. Zimene akumana anthu amene wali modzi ndiye kuti agawana nzeru. Mumadziwa ino pamene akumana magulu osiyana-siyana ndiye kuti anthu mumatha kuphunzira kwa nzawo. Mumatheka kuti ifeyo muna kumalawi kuno kudziderera pena pake kumapeza kuti ifeyo tili ndi nzeru
zoti tikhoza kugawana nawo anzathu tonsefe ngati mayiko ngati Africa nkumapanga bwino komanso tikhozopezeka soti ife pena pake pakutivuta ngati Malawi mmene takumana chonchi ndiye kuti titha kuona kuti kodi tayenda bwanji ulendowo tapanga zimene tinayika kuti tilondola kodi pa ulendowo pativuta ndipati tachita bwino ndipati pamene tafoka ndipati ndiye kuti meeting imeneyinso kapena mkumano umeneyo ukhoza kutithandizira kuti mavuto amene tikumana nawo tiphunzire kwa anzathu kuti tikonza bwanji mwachitsanzo pali nkhani imene nakunena kuti accreditation mu chizungu yomwe tikukhoza kunena kuti mwinanso kupeza ngati tima qualifications tikhoza kunena choncho tomwe tingatithandizirenso kuti titsegule ndalama zina zimene tingathe kupeza zogwiritsa ntchito mu masenta amene wawo mu malo amene wawo opititsa ntchito yapatsogolo ma universities athu. Ndipo m'mawu ake mlembi wamkulu wa mgwirizano wa sukulu za ukachenjede wa Inter-University Council for East Africa Professor Gaspard Banyankibona wati mkumanowu umapereka mwayi kuti sukulu za ukachenjede ziunikire mmene zagwirira ntchito zake chiyambire ni ntchito za Africa Centers of Excellence 2 mu chaka cha 2016. Kwa masiku atatu akatswiri ochokera sukulu za ukachenjede zosiyanasiyana akhala akuunika ntchito za maphunziro komanso kafukufuku kuti zipite patsogolo. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Blessings Chereuka ndi mzangayo Tauson Kamalata. Tiyeni tionenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati ndokonzeka kupitiriza zitukuko zomwe boma lake likuchita kunena kuti anthu akuyenera kulembetsa kuti adzavotere bomali. Msonkhano wa masiku atatu okambirana njira zopezera ndalama zothandizira kuthana ndi kusintha kwa nyengo uli mkati mu mzinda wa Blantyre. Ndipo bungwe loyendetsa mpira wa miyendo mdziko muno la Football Association of Malawi FAM layimitsa ntchito mphunzitsi wa timu ya dziko lino ya Flames Patrick Mabedi. Enjoy your favorite shows anywhere. Download DSTV Stream today. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in. Specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Takulandiraniso ku gawo lachiwiri la nkhanizi. Popitiriza unduna wa zaumoyo wati dziko lino lakwanitsa kuchepetsa chiwerengero cha ana omwe akutenga kachirombo ka HIV kuchoka pa ana 10 pa 100 aliwonse kufika pa ana 6. Mmodzi mwa akuluakulu ku undunawo a Rose Nyirenda wati padakali pano ana oposera 143,000 ndi omwe apulumutsidwa kuti asatenge HIV kupyolera kwa mayi awo. Zambiri mulipotiri. Kulimbikitsa anthu kuti azezetsa kachirombo ka HIV komanso kupitirira kupereka mankhwala otalikitsa moyo a ARV kwa onse omwe akudwala matendawa zakhala nsanamira zikuluzikulu zomwe zathandiza kuti dziko lino lipitirire kuchita bwino pothana ndi kufala kwa kachirombo ka HIV. Mkulu woyang'anira ntchito za matenda a HIV ku unduna wa zaumoyo a Rose Nyirenda atsindika kuti dziko la Malawi ndi dziko limodzi lomwe mankhwala a ARV akuperekedwa mosadukiza ndipo izi zikuthandiza kuchepetsa matendawa. Ana otenga HIV amadusira 10%. Inali yokwera kwambiri. Koma panopo inachepa ili pa 6%, below 6%. Komabe sikuti tikusangalala ndi mene pomwe tilipo panopo tayikaso ndondomeko zina zoti tionesese kuti makamaka azimayi amene akuyamwitsa oti kalekalero analibe HIV ndi akumalitenga akuyamwitsa amenewo tayikano ndondomeko zoti tidzafikiranso amenewo.
ndipo mmodzi mwa anamwino ku chipatala cha Machinga, Aferia Nyirenda, ati kulimbikitsa amayi oyembekezera kuyezesa matenda a HIV komanso kupereka mankhwala kwa amayi omwe apezeka ndi kachilomboka ndi zina mwa zifukwa zomwe zachepetsa kufala kwa kachilombo ka HIV pakati pa ana obadwa kumene. Kwantineto kuja timaonetsesa kuti azimayi onse amene abwera tikuyenekera tionetsetse kuti tawathandizira kuti ayezesa kachilombo ka HIV mosakakamizika koma mowathandizira kuti amvesese kufunika koyezetsa. Ndezi kuoneka kuti ifeyo pali panopa tili pa 99% as far tikamanena za kuyeza kwa magazi kwa azimayi. Kuyambira mchaka cha 2004 bungwe la Global Fund lakhala likupereka thandizo la chuma komanso mankhwala ku ntchito yolimbana ndi kachilombo ka HIV mdziko muno. Izi zathandizanso kuchepetsa kufala kwa kachilombo ka HIV kuchoka pa 15% nkufika pa 7%. Trust Office, MBC, Lilongwe. Boma lati kusintha komwe kulipo kuti anthu omwe amalandira ndalama za mtukula pa khomo azilandira ndalamazi kudzera pa mpamba kuthandiza kuti ambiri mwa anthuwa azisunga ndi kupindula mokwanira ndi ndalamazi. Nduna yoona kuti pasamakhale kusiyana pa ntchito pakati pa amayi ndi abambo kusamalira anthu, mayi Jean Sendeza anena izi mmudzi mwa Manguza kwa Nkhumba ku Phalombe pomwe amakhazikitsa ntchitoyi. Blessing Zikanache ali ndi ripoti. Boma linayambisa ntchito ya mtukula pa khomo pofuna kuthandiza anthu omwe ali ovutika kupeza zosowa zawo. Pakadali pano anthu oposa 1 million akupindula ndi ntchitoyi pomwe mabanja okwana pafupifupi 300,000 akulandira ndalamazi. Mboma la Phalombe chiwerengero cha anthu omwe akupindula chichoka pa 9,000 kufika pa pafupifupi 12,000 tsopano. Nduna yoona kuti pasamakhale kusiyana pa ntchito pakati pa amayi ndi abambo ndi kusamalira anthu, mayi Jean Sendeza anaonerera ntchitoyi yomwe akusintha kuti anthuwa azilandira ndalama kudzera pa foni zawo za m'manja mudzi mwa Maguza. Mawu awo mayi Sendeza anati njira yatsopanoyi olandirawa iwapindulira kusiyana ndi kale. Zimene zinafunika kuti tidzaone ndi kuwauza anthu ubwino wake olandira ndalama m'mafoni. Mukudziwa kulandira ndalama pamanja kumakhalanso ndi zovuta zake. Ndiyoti munthu uja akangolandira nthawi yomweyo mwina asanaganize bwino wayamba kale kusakaza ndalama zija mosagwiritsa bwino ntchito, komanso mwina ena kuabera kumene asanafike mkunyumba komwe, mwinanso kukabera kumene kunyumba, komanso pena ulemu umafunika wa munthu. Ndiye kuti kulandira pamanja kumakhalanso pena kumakiro kudaja olandira ndalama za ulere wa ndiawo iyayi, koma zifuna kuti zizikhala za ulemu. Munthu akalandira yekha ali ku nyumba adziwe kuti ine ndalandira ndalama ija, akuganiza bwinobwino iyayi ndikagule ufa, zotsalazi ndizigwiritse ntchito ina, komanso tikuwalimbikitsa kuti azikhala nawo m'magulu aja akhomsipi mabanki nkhonde. Akatero ndiye kuti ndalama ija malo moti zingokhala yomwe ija izikhalanso kuti ikuchulukirapo. Cholinga cha mtukula pa khomo nkuonetsetsa kunena kuti aliyese amene ali ovutikitsitsa akukhala mnyumba yolongosoka imene sikudontha, komanso nyumbamo mukupezeka chakudya, komanso ngati muli ana opita ku sukulu anaja akumapita ku sukulu. President a dziko lino la Malawi akufunitsitsa kuti miyoyo ya Malawi isinthe. Amene moyo wawo uli ovutikitsitsiratu ndi amene wawo amene akufunika kuti azikhala nawo pa mtukula pa khomo, kuti nawonso azitha kumva kukoma kuti nawonso ndi nzika ya dziko lino la Malawi, komanso kuti umphawi wawo uzipezeka kuti ukuchepetsedwa. DC wa boma la Phalombe a Douglas Moffat anati njira yatsopanoyi itetezanso anthuwa kuwakuba ndi anthu ena achinyengo. Iwo anati powonjezera mtukula pa khomo boma ligawa chimanga ku mabanja okwana 24,000 kuyambira mwezi wa Novemba kuti asavutike ndi njala. So ineyo kwa ineyo ndakondwa kwambiri kuti anthu unabwera kuzaonera mwambo umenewu kuti timozi ngati ziko tikuyendera kupita chitsogolo. Ncholinga chokuti tiyathandize anthu kupanga chuma, wealth. Amanena apo za komsipi, amanena apo za farms, kale zinali kutali, koma pano muona akunena okha uphungu. Akapeza kandalama ndiye kuti agwiritse ntchito bwino mwanzeru, chifukwa ndalamazo akakaziponya mu banki ndiye kuti zikafika mpaka ku reserve bank tili limodzi. Paramount Chief Kaduya mawu ake napempha anthu opindula ndi mtukula pa khomo kuti agwiritse bwino ntchito ndalamazi. Ndi pempheso amene asankhidwa mwayi apeza nawo mwayi wa mtukula pa khomo kuti nawonso azizikonzekeresa
chifukwa sangakhale pa mtukula pa khomo, chifukwa kumbuyo kwawo kukuliso anthu amene akwatani akudikira kuti nawonso akachokawa awaso azabwere apa. Ndiye iwonso azizikonzekeresa kuti ine ndikachoka apa pamene ndizakhale pandekha nzakhale oziyimira kuti ndizapanga chani. Ndikazakhala kuti apa ndachoka mtukula pa khomo, ndizakhala ndi ziweto, ndizakhala ndi nkhuku, ndizakhala ndi mbuzi olong'ombe kumene ndizapanga chani. Chisazo ndi pamene palife apa amenewa anazikonzekeresa. mtukula pa khomo ndi zina mwa njira zomwe boma likuchita pothandiza kuti anthu osowa asavutike komanso kuti achoke mu mphawi. Ntchitoyi imalandira thandizo ochokera ku boma komanso ku World Bank, European Union, boma la Germany kudzanso boma la dziko la Ireland kudzera ku UNICEF ndi mabungwe ena. Blessings Kanache, MBC, Palombe. Mu nkhani za malonda, National Bank yapereka ngongole zokwana 5 billion kwacha kwa mabizinesi oyendetsedwa ndi amayi mu zaka zisanu zapitazi pansi pa ngongole zotchedwa amayi angathe. Izi zadziwika pomwe banki imakumana ndi ena mwa amene apindula nawo pa ngongoleyi mu boma la Mulanje. Justin Nkwewu ali ndi zambiri mu ripoti ili. Ngongole zotchedwa amayi angathe zinakhazikisidwa mu June 2019 ndi cholinga chopasa danga amayi amene akuchita malonda osiyanasiyana kuti apeze ngongole zoyambira business zina komanso zokulisira business zawo. Poyankhula pa mkumanowu, mmodzi mwa akuluakulu ku National Bank Eric Mutali anati banki imamvesesa zakufunika kwa malonda ochitidwa ndi amayi pakutukuka kwa chuma cha dziko lino komanso mavuto amene akukumana nawo popeza ngongole. Iwo anaonjezera kuti banki iyi ikukhulupirira kuti kupereka ngongole kwa amayiwa kuthandiza kuti malonda awo apite patsogolo ndipo izi zithandiza kuti chuma cha dziko lino nacho chipite patsogolo. Muzaona kuti azimayi ndi anthu olimbikira kwambiri komanso ndi amene akutenga gawo lalikulu kwambiri mu Malawi muno. About 70% ndi azimayi. So tikapanga empower azimayi ndi kuti tipezekano kuti chuma cha dziko lino chikupita patsogolo, chifukwa iwo azakhala ndi kuthekera kuti alemba ntchito anthu ambiri oti azigwirano pa mabizinesi pawo komanso apanganso support mabizinesi awo kapenanso ndi communities amene akukhalamo. Pa mkumanowu panali maphunziro osiyanasiyana okhuzana ndi zamalonda komanso mmene amalondawa angagwirisire ntchito njira zamakono potukula malonda awo. A Catherine Mkwaira ndi kastomala wa banki ya National ndipo akusimba lokoma kamba ka mkumanowu. Mayi amakhala ali patsogolo akuzokhala patsogolo popititsa chitukuko cha dziko lino patsogolo, chifukwa chonena kuti mzimayi akatenga ngongole ndi amene amadziwa kuti ndi amene ndatenga iyi ndipange bwanji. Choyambira focus yake imakhala ku banja kuti kodi banja langa ndingalitukule bwanji. Ndeno amapanga business ija maprofit amapeza aja chona amaona zosowekera za pa banja pake kumatukula mabanja kakhanga kukwitsana skulu kubereka mafizi ndiye kuti mwana uja akamuphunzitsa patsogolo imadzakhala nzika odalirika dziko la Malawi. Pansi pa amayi angathe, National Bank yatsegula malo osungirako ndalama ma account okwana 1500. Justin Mkwewu, MBC, Blantyre. Ngati njira imodzi yokondwerera nakubala chaka chino, bungwe la Nkhani achizimayi la Association for Women in Media AWOME lalipira ndalama ya mayeso ku bungwe la MANEP kwa ana amasiye omwe amakhala ku Courageous Kids Foundation. Wapampando wa bungwe la AWOME Dorothy Kachitsa wati bungwe lawo lachita izi pofuna kupititsa patsogolo ntchito yomwe mzimayi mzawo akugwira yosamalira anawa. Ngati a Association for Women in Media nchidule timangonena kuti AWOME tinafuna kuti chaka chino tichite nawo chikondwerero cha Mother's Day kukumbukira ana kubalatu kuno ku Malawi. Nde titafufuza pa ntchito zimene tingagwire tsiku ngati limene timalikumbukira pa 15 October, tinaona kuti tibwere kuno ku Courageous Kids Foundation tizathandize ndi thandizo la ana amene akulemba mayeso a standard 8, mayeso a form 2 IJC komanso mayeso a form 4 a MSCE. Tinaona kuti tibwere kuno Courageous Kids chifukwa ana onse amene ali kunoko akuleredwa ndi mzimayi ameneyo anatenga ana kamene tinoti amatenga ana amene akusowa thandizo losiyanasiyana kunjako nkubwera nawo kuno kumadza asamalira. Ndaya papa sikuti tikuthandiza anawo kwambiri koma tikuthandiza mzimayi amene akuyang'anira ana ameneyo. Ndipo Sheila Musasa yemwe amagwira ntchito ku Courageous Kids Foundation wayamikira bungwe la AWOME kamba kathandizoli.
thandiza chithandizo cha ndalama kunoku kuchokera kwa aome ndalama imene ithandiza kuti tiyipira ma school examination ndalama ya mayeso ya ana cause tinali ndi vuto limene loti tinalibe ndalama ya mayeso ana so ndalama imeneyi imene atithandiza aome itithandiza kuti tikalipire ndalama ya mayeso imeneyi. Ana amene tisunga pamalo pano ndi 98. Ana amenewa amafunikira thandizo losiyanasiyana amene kumakhalira kunyumba kuna kulikonse. Ma school fees amafunikira, zakudya daily mama masana madzulo. Bungwe loyendetsa mpira wa miyendo mdziko muno la Football Association of Malawi FAM layimitsa ntchito mphunzitsi wa timu ya dziko lino ya Flames Patrick Mabedi. Izi zikudza potsatira kusachita bwino kwa timuyi ndi kulephera kudzigulira malo mu mpikisano wa Africa Cup of Nations wa 2025. Chiganizochi chadza ndi komiti ya FAM pa msonkhano wa dzidzidzi omwe anali nawo lolemba. Mabedi anasankhidwa kukhala mphunzitsi wa Flames mwezi wa Oktoba chaka chatha pa mgwirizano wa zaka ziwiri. Tikatere tatsiriza nkhani zathu madzulo ano, tiyeni tionenso mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati ndiokonzeka kupitiriza zitukuko zomwe boma lake likuchita kunena kuti anthu akuyenera kulembetsa kuti adzavotere bomali. Msonkhano wa masiku atatu okambirana njira zopezera ndalama zothandizira kuthana ndi kusintha kwa nyengo uli mkati mu mzinda wa Blantyre. Ndipo bungwe loyendetsa mpira wa miyendo mdziko muno la Football Association of Malawi FAM layimitsa ntchito mphunzitsi wa timu ya dziko lino ya Flames Patrick Mabedi. Munali ndine Blessings Chereuka ndi mzangayo Towson Kamalata mwakoma nonse.